Hello, jotono no haino hai phung kaham tai belai kheno hambai norok ano support khaimani bagwi. Thanai video kaisa kainwi kaitham je upload khaijaka, aro comments rok nugwi ang belai kheno kha srangkha. Aboni bagwi tini haino hai norokni sanmung eba kobokmung bai kwrwngwino teibo ang video tubunani bagwi uansukjak. Aboni bagwi tini kaisa belai kheno nangmani important kaisa topic no twi ang sana hwnwi uansugo. O topic wngkha chini India ni je kerong eba raida tei constitution eba songbidan bai kwrwngjak kaisa raida, abo tamno twi hinkhe dormono twi. Chini ha-o dormono twi kwbangma borokno, kwbangma podrepotno salaio. Hinkhe dormono twinai bororokni bwswk jora twi sadinota tong eba freedom tong. Tai dormono twiwi chini songbidano, chini India ni constitution o tam swijak tong. Chini India jephru chini constitution swijakha, Constituent Assembly tai drafting committee jephru borok chini songbidano twi swikha, aphuru tamo tamono, tamo tamo swijakha, tai ulo twma raidarok tubujakha, bo bisirogo tubujakha, tai aborokno twi ang kisa explain khaina muchungo. Ang kunu sana nangya, tangwi o jinisrok aswk important chwng sinani bagwi. Tamni hwnkha hwnkhe chwng India ni borok hisabwi, chwng India ni nagorik hisabwi, citizen hisabwi, chwng jotono chini je fundamental right eba moulik odhikar hinwi je hwnjakmani Bangla bai khe, eba chini manthai, abono twinai chwng saimana nango. Oro ang kebo kunu dormono kebengwi ba hamya sanani abo hairok kunu ani uansukmani kwrwi. Aboni bagwi puila ono ang abo clear khai rwna muchungo. Ang kunu aswk dormoni bumungbo naglak tini. Tamokhe raidano twi se ang sanai chini constitution o tam swijak tong. So tinini video chini borokni public ni bagwi, aam aadmi ni bagwi, chwng bororokni bagwi to belai kheno important no, bebak borok jesa dormoni borok phano wngthwng, borok o raidano twi sina nango. Aboni bagwi je mansak norok ani alka video rokno buino share khaima hai, share khaidi, like khaidi, tai channel no subscribe khaiya kongkhe to khaidi, tamni hwnkhe abo hai khe se norok teibo ani bwskangni video rok phaikhe notification manai, specially aro je bell ni symbol aro tokna nango. Hwnkha hwnkhe tai omo sudu haino bororok sinani bagwi simi ya, even chwng saimano chini bwskang rogo kwbangma competitive exam rok tongo, chakri rokni bagwi bororok porikha rok rwnani bagwi rok poro. Even bongni bagwi sunso obo chuknai, tamni hwnkhe ang kwbangma broad babe obono cover khainai, aboni bagwi waisa bai buchiya khe bar bar repeat khai khnadi, complete khe khnadi, jate kunu misunderstanding wngya twi, tamo khe kunu kokno odek rok khnakha hwnkhe bul buja buji wngo, chaya rok uansukjak twi wngwi thango. Hwnkha hwnkhe chenglainai tini je topic, puilano India o dormoni beparo sana thangkha hwnkhe chini India wngkha Ingraji bai khe secular country hinwi hinjago. Obo preamble eba chini songbidanni jotoni bwskango chini songbidanni kaisa tam hinwi sanai chengmani je bwlai, a jaga je swijak tongmani, aro koi ekta kok swijak tongo, chini ha bomtwi, chini India bom hai wngnai, bo hai raida o cholinai, abono twi swijak tongo. Aro kaisa swijak tongo, abo wngkha India wngkha secular. Kintu secular hwnmani tamo abo se ang ma bujok rwnai puila. Tamni hwnkhe secularism no kokborok exactly tam hwna ang saimaliya, nakar sidi. So secularism mo hwnkhe omo dormo no twi no bisi sajago. Secularism tamo obono buchina thangkha hwnkhe chwng puila no ma nailainai. O secularism ni concept chwng boroni na, chini India chwng secularism ni concept chwng saimano United States of America, America ni bongni songbidan ni hoite chwng o idea no tubumani. Secularism tamo bongni thani? America o secularism mane dormo bai rajniti eba rajyo ni shokti, rajyo ni shokti eba je sorkar, abono swkagwi tonnani kok. Mane dormoni janja dormo khlai tongthwng, dormoni dormo, a dormo o sorkar kunu ta khlaithwng, kunu ta kebengthwng, tai janija, jemon sorkar bai dormo kaklaijak, swkakjak. Abo wngkha America ni secularism. Hai phano India ni secularism tei kisisa pherjak, tei kisisa modify khaijak. India ni secularism o hwnkha hwnkhe thikno dormo bai rajyo eba rajyo hwnwi ang jephuru rajyo hwno, omo sudu chini Tripura rajyo, Assam rajyo hwnma haiya do, state eba rajyo hwn tini, omo wngkha sorkarni kok sai tongo eba rajniti ni kok sai tongo. Je rajnitik side bai dormo no thikno ek digi twi swkakma haibo, tamo khe tei kisa digi twi India o kaisa system hwnkha hwnkhe, je je jaga nango, bororokni kahamni bagwi, deshni kahamni bagwi, hani kahamni bagwi sorkar action nai mano, borok steps nai mano, borok samung khlai mano, kerong raida tikhlai mano. Aboni bagwino oro pherlaio. America o khe pura puri kaklaijak, rajniti bai dormo pura puri kaklaijak. Hai phano chini India o hwnkhe pura puri kakya. Hwnkha khe bahai khe secular wngma khlai khe sa hwnwi bororok swngwi mano. Tamni hwnkhe aboni bagwino baksa pora lekha khainai rok, baksa borok hwnwi hwno India ni secularism wngkha pseudo secularism hwnwi. Pseudo mane saka saka simi secularism hai, soi soi khe secularism ya. Hai phano ang abono fully support khaiya. Chini India secular country no, secular desh no. Hwnkhe bahai khe, hwnkhe tamo khe chini thani tangwi kisa ma pherwkha hwnmale, jephuru chwng sadin wngwi tongo chini Ingres rokni yakni, India jephuru yokkha. Aphuru tamo wngkha hwnkha hwnkhe, chwng saimano chini ha-o kwbangma agi rogo kuprotha rok eba ondobiswas, abo hai kwbangma somajo je borokni bagwi hamya, abo hai kerong raida rokbo tongmani. Aboni bisingo kaisa example hwnkha hwnkhe, jemon soti protha hinwi je norok kwbangmano ma porikhana, soti protha eba soti. A satini mote tamo hwnkha hwnkhe, jephuru khoroksa bwsai thwi thangkha hwnkhe, bini bihik boni bwsaini logi horo bakhlai sokjagwi thwima thango. Naidi, uansuk naikhe omo bwswk kirima singcha, omo bwswk hamya hwnwi mano. Jesa borok, borok hamya phano se omono kaham hwnwi manglak ma hai. Hwnkhe tumungno chini Bharat ha sorkar pura puri dormo bai khakjagwi, pura puri khakjagwi tongkha hwnkha hwnkhe sorkar bahai khe omo hai chaya rokno kasunai, bahai khe omorokno bondo khainai. Aboni bagwi India ni khetre, India ni kaham ni bagwi tam khlaikha, a jorao je kerong swinai rok, songbidan swinai rok, bo tam khlaikha, ihi, chwng sorkar no pura puri swkagwi maya. Tamo khe je jaga nango, kaham, kaham ni bagwi simi, hamya ni bagwi ya do. Hamya khlainani hwnkha hwnkhe sorkar ni yago odhikar kwrwi, power kwrwi, kintu kaham khlainani joto dormo no no. Tai oro tam swijakha, joto dormo no no mane soman khe nukna nangnai. Kunu kaisa dormo no, o dormo se, o dormo ni sai sorkar ni bagwi o dormo taisa kotor, o dormo khe chikon. Abo hai khe kunu naiwi maya, naisigwi maya. Abo hai khe chini songbidano swi rwkha. Bebak dormo no no soman khe somman ma rwnai, respect ma rwnai, tei joto dormo no no ma yachaknai, accept ma khainai, amo hai khe sorkar ni songbidano swi rwkha. Tai jephuru phano je kunu dormo o, abo kunu kaisa dormo o simi ya. Je kunu dormo, chini thani kwbangma dormo tongo chini India o. O dormo, je kunu dormo jodi kunu kaisa chaya practice, amo hai jemon soti protha wngma hai, abo hai chaya protha ba practice tongwi tongkha hwnkhe abono sorkar bondo khlai mano borokni hamkraini bagwi. So, aboni bagwino chini secularism, India ni secularism no kisa America ni secularism bai kisa ma swkaka, mane kisa ma pherka. Hwnkhe puilano chwng uansugwi nai baksa borok swngwi mano, tabuk America hai desh rok je jaga a jora rogo borok rok sana thangkhe America o jephuru founding fathers bongni je America no puila songchanai rok Pilgrim Fathers ni hinjago eba Puritan rok hinjago, je borok England ni phainai rok se borok. England ni phainai rok borok aro phai settle khai pai borok a jaga o America no khaka. Hwnkhe a jora to kaisa dormo ni borok mangsi chwng sai mano a jaga a jora o Christian mangsi. Hwnkha hwnkhe borok tangwi secularism no yachak khana. Borok tangwi secularism no yachak kha hwnmale tamni hwnkha hwnkhe borok saimano borok wngkha belai kheno corruption khaio, belai chaya khlai mano je kunu somoio, tai je kunu jinis no mothorwi mano, kaham jinis no phano hamya khlai ri mano borok. So, aboni bagwi jephuru sorkar, sorkarni yago dormo yapharwi rwano, aphuru tamo wngkha hwnkhe dormoni kwbangma jagao sorkar yak rwnai tai dormono, dormoni je phwrwngmung rokno borok mothornai, swlainai, nijini rajnitik labni bagwi, nijini sorkarni power barirwna bagwi rok. So, aboni bagwi je dormo khlainai rok, borok janija dormo, je dormo phano khlai tong, borok sadin babe janija bisasno twi tongwi manna twi khe, tai dormo pure wngwi tongnani, suddo wngwi tongnani, srai srai wngwi tongnani bagwi borok rajniti bai obono swkakha. Hwnkha hwnkhe tabuk chwng second point o thanglaina, obo wngkha chini ba India secular buphuruni simi wngkha. India secular buphuruni simi wngkha hwnkhe chwng saimano chini India 1947, 1947 sonono chwng 15 August o Sadhinota Divos hinwi chwng muitu bo khlaijago, sadin wngo. Tai Republic buphuru wngkha, abo wngkha 1950, 26 January o. Aphuru wngkha Republic wngkha hinwi ghushit khaijakha. Kintu Ingres rok yakarwi 1947 o no 15 August o no sadinota din hinwi sajago. Hwnkha hwnkhe kintu kubui kok sana thangkha hwnkhe chini Songbidan, chini Constitution jephuru 1950 o phaikha, aphuru chini preamble o chini ha no secular hinwi swijak kwrwi, direct secular hinwi swijak kwrwi. Kintu haiphano kunu dormoni mungwibo swijak kwrwi. Mane chini jemon Pakistan rok hwnkha hwnkhe borok tamo khe omo chini thuruksa rokni desh wngnai hinwi Pakistan rok khe swina kha puila ono. Kintu India o khe kunu omo chini o kaisa dormo no chwng follow khainai amhai hinwi bo swijak kwrwi, secular hinwi bo swijak kwrwi. Hwnkhe aboni ortho tamo? Aboni ortho obono je 1947 o independence manphuru phano swijak kwrwi phano chini India o je kerong swnamnai rok, raida swnamnai rok, chini leader rok a jora o borok chini India no secular hinwi no uansugo. Secular hinwi uansukmani bagwi no abono swinani nango hinwi borok bo se uansukliya. Haiphano 1976 o, 1976 sono Indira Gandhi ni jora o, aphuru chini Songbidan no 42 bar je swlaijakmani, swlaijago bolte amendment hwno abono, 42nd amendment 1976 o, je a jaga preamble o chini ha wngkha secular hinwi dai rijak. India wngkha secular hinwi bo aphuru khe abono swi rwkha. Tangwi swina nangkha, aboni swkang khe India secular ya da, aboni swkang bo secular no. Haiphano a jorani sorkar borok uansukha, chwng twmwngno obono Songbidano kwrak swi riya hwnkha hwnkhe kwbangma borok obono misuse khainai, chaya babe mothornai. Aboni bagwi borok uansukha a jorao, a jorani sorkar borok secularism ni kokno Songbidano swi rwna nango hwnwi. Aboni bagwi 1976 o borok swi rwkha. Aboni pore kaisa Supreme Court o case wngkha 1994 o. Abo wngkha S.R. Bommai versus Union of India case. S.R. Bommai versus Union of India case 1994. Supreme Court aphuru judgment kaisa rwkha. Supreme Court saklaikha, a judgment, a bicharo tamo wngkha, judgment wngkha, abo ang tini sana thangya, a kothoma sana thangya. Tamo khe, jephuru a case mwthakjakha, a case ni bisingtwi chwng kaisa point mankha je Supreme Court saklaikha je even o je 1976 o se swijago Songbidano hwnwi hinphano, aboni swkang phano chini kerong swinai rok, chini ha ni bagwi je sadinota ni bagwi fight khainai rok, nini Gandhiji phano wngthung, je phano wngthung, agini simi no chwng secularism no support khaio, chini ha no secular desh hwnwi no chwng manio hwnwi nai Supreme Court haino hai borok saklai rwkha. Tamni hwnkhe Supreme Court se, Supreme Court ni thani se odhikar, bong thani se authority. Omo bo kaisa point ang sana muchungo je kerong ni asol ortho no sai manai. Mane, jemon India ni Songbidan, tao Songbidano je swijak tongmani kaisa kaisa line, abono kwbangma borok rok jani ja muchung twi khe mothorwi abono bekha khai mano, explain khai mano, interpret khai mano. Hingkha hingkhe a je swijak tongmani aboni asol ortho tamo, aboni meaning tamo, abono sab saklai, abono saklainai final authority wngkha Supreme Court. So aboni bagwi Supreme Court oboni ortho omo se hinwi saklai rwkha, mane no bebak sorkar wngthwng, borok India ni, pura India abono ma manio. So Supreme Court ni thani authority. So Supreme Court 1994 o S.R. Bommai versus Union of India case o obo saklaikha je agini simino chini India secular. Hingkhe tabuk secularism hwnmani ortho tamo? Obono kisa kuthuk khe habwi nailaino, deep khe buchi nailaino. Puilano secularism o tamo wngnai hingkha hingkhe sorkar bai chalokjak kunu school eba college o kunu dormono promote khaimiya. Mane sorkar chalokmani school, educational institution, nini college phano wngthwng, university wngthwng. Kunu university, college eba school kundino saimiya omo wngkha sorkarni institution do, private ni kok saya. Private o hwnkha hwnkhe kwbangma somoino chwng nugo, Thuruksa rokni school, Hindu rokni school, Ramakrishna Mission hindi, Holy Cross rok hinwi, amo hai jotonino podre pod dormoni school rok tongo. Ang aboni kok sana thangya. Kintu jephuru nwng sorkarni institute, tao jemon nini chini kami rogo government school tongo, government colleges rok, borok kunu dino kaisa dormono simi twi omo o dormoni school hinwi khologwi maya. Aboni bagwino chini tabuk Delhi o kaisa university tongo, Aligarh je university. Abono bo haino baksa hinwi hinlaikha, omo Thuruksa rokni minority university eba college se hinjakna kwlai hinwi. Kintu a jagao bo Supreme Court saklaikha, ihi, obo minority college ya. So, amo hai khe je kunu sorkarni amo hai college rok wngkorokno borok kundino kunu kaisa dormono support khai phunugwi maya. Hwnkha hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe Article 27. Article 27 o tei kaisa tam swijak. Article 27 chini Songbidan ni Article 27 o sao je chwng je public tax rwmani, public je sorkarno tax rwmani, rang rwmani, a rang bai kunu kaisa dormono support khaina bagwi a rangno swbai maya. Sorkar kunu dino tax ni rangno swbai maya kunu kaisa dormoni bagwi. Abo jesa dormo phano wngthwng, kunu kaisa dormoni bagwi swbai maya. Hai phano koyekta jinis tongo, koyekta chwng buchina nangnai, koyekta oro exception tongo. Exception wngkha omo hai, koyekta minority institutions rokno, jephuru je kunu minority rok phano wngkha, borok kuchuk kasai miya wngwi tongkha, amtwi rogo sorkar support khlai mano. Hai phano aboni support khainani aboni niyom alka, je kunu kaisa dormono tei kaisa dormoni se kotor phunukna bagwi ya, aboni niyom alka. Tini ang abono twi sana thangya. Hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe chini ro nini kaijakmani, tai kaijakmani pore kaklaima rok, tai sompoti thangma rok, amo hai rok koyekta personal kerong tongo, personal law tongo, abo janija dormoni borok janija dormoni mote follow khaio. Ang bai chwng nuknai Hindu rok Hindu niyom bai kaijago, Christian rok janija niyom bai kaijago, Thuruksa rok bo amo haino tongo. So, abo jotoni kaisa personal law amo bo allow khaijago. Hai phano chini sorkar kaisa Uniform Civil Code hinwi bo tikhlainani chesta khlai tongo. Uniform Civil Code hwnkha hwnkhe joto dormoni borok, nwng jesa dormono phano bisas khai tongthwng, hai phano koyekta jiniso nwng jotono kaisa system follow, kaisa kerong follow wngna nangnai. Jemon kaijakmani, borjakmani rogo, jesa bai phano nwng jeja phano kaijak di, jesa dormo phano kaijak di, nwng ultimately sorkaro nwng abono register ma khaio, sorkarni certificate tongna nango. Amo hai khe Uniform Civil Code rok tikhlainani kok bo sajakha. Even kaklaimani twi rokno, jemon agi chwng Thuruksa rok ni baksa Thuruksa rok, joto Thuruksa ya, Thuruksa ni kaisa denomination o chwng nugo borok bongni bihik no kakna hwnkha hwnkhe waitham, waitham talak hinwi nai waitham hinwi hwnkha hwnkhe no kagwi mano. Amo hai niyom rok tongo, abono bon khai rijakha. Chwng sai mano recently bon khai rijakha. So, abo hai khe koyekta amo hai jinis rokno joto jagano same khainani bagwi nai Uniform Civil Code bo tubunani bagwi chini Songbidan swinai rok swi kwlangkha. A jaga thikno borok a jora Uniform Civil Code tikhlai langliya. Hai phano future o mankha hwnkhe obono implement khaidi, obono khlaidi hinwi nai borok DPSP hinwi Directive Principle o borok swi kwlang thangkha. Hinkhe hai phano koi ekta jinis chwng buchina nangnai, chini sorkar koi ekta jinis jemon chwng nuknai, agini kwcham, specially 1947 ni sai swkang, 1947 ni sai swkang, mane sadinota ni sai swkang, je dormo sthol tongmani, jemon mondir rok phano wngkha, mosjid rok phano wngkha, je kwcham girja nok rok phano wngkha, je agini 1947 ni sai swkang, aborokno hwnkha hwnkhe tam hwnwi chwng uansuk, oborok wngkha chini kaisa kwcham heritage. Tabuk jemon India o nini Ujjayanta Palace ni tongo, nini Rajmahal tongo, oborok wngkha chini kaisa mukumu, omo chini kaisa muitu khaijaknai chini kaisa important jaga. Abo hai rokno maintain khainani bagwi sorkar rang khorcho khai mano. Abo bahai khe khlai man, Places of Worship Act, Special Provisions, Places of Worship Act 1991 ni mote borok obono khlai mano. Tai borok aborokno maintain khainani tai Ancient Monuments and Archaeological Sites and Remains Act 1958. So, o duita kerongni bisingtwi borok obono maintain khaio. Hingkha hingkhe chini songbidano bo bo article, bo bo article dormono twi sa hingkha hingkhe abo wngkha article 25 ni simi article 28 jora. Article 25, 26, 27, 28 borok dormono twi sao. Tai a article 25, 26, 27, 28 o tamno twi sa. Je kunu chini India ni citizen nagorik je kunu dormo follow khai mano, borokno kebo jur khlai maya. Borok bongni ichha twi janija bisasno practice khai mano, bongni dormono mani mano, even janija dormono borok prochar khai mano. So borok preach bo khai mano, practice bo khai mano, propagate bo khai mano. Article 26, 25, 26, 27, 28 ni mote. Hingkhe obo wngkha chini Bharatni joto nagorik eba citizen ni kaisa moulik odhikar, fundamental right. So, kha kaio norok secularism no twi ang je tini tai dormo ni kerong rok no twi je sai khna rwkha, obo nokni thani clear wngkha na hinwi nai, norok obono uansugwi naidi, bujiwi naidi, kha kaio, o video ni bisingtwi kebo hamya eba negative babe ta nathwng. Tamo khe chwng sinani bagwi chini Bharatni Songbidan, chini India o tam swijak tong, tai chini moulik odhikar, chini fundamental right dormono twi tam tam tong, aborokno twi nai buchina bagwi se ang tini no video khlaio, kha khaio norok obono hamjakna hinwi. So, porinairokni bagwi bo lab wngnai, haino borok public rokni bagwi bo lab wngnai. So, aboni bagwi je mansak share khailai di, nailai di, tai comment rogo swi di, tai please comment rogo dormo rokno twi ta wal lai di, hamya rok ta salai di. Aswkno hambai jotono no, hambai taisa malainai, tai salni saltam yagulo. Ang waisa bai phat phat video tikhlai yangmani karon hwnkha hwnkhe ang nai tongo je borok rok no da nai, borok interest nangwi tong, karon interest wngya khe video tikhlai lab kwrwi. Aboni bagwi ang salni saltam nainai, kisa borok rok nai tongo hwnkha hwnkhe sa ang next video tikhlaio. So, belai kheno hambai haini hai nongni jorani bagwi taisa malai phinai. Hambai.